Thawngṭha hun chim hlan te khan kan hnulei kan tlolh sualmi te video kan i ceihmi te kha atu hi heh tiah kan hun rem i video zong kan hun i jeih ṭhan i ti mah te kha kan hun zoh ṭi hna lai mu. A ṭhat lo sila kan i jeih ṭhan te hna lai. Hika kan hnulei zong khi rak piah chih ko law. Yaih ṭhan hau ti lai ma? Siseh kan lawm tuk. A lam a kan hruaitu kan Pathian amin thangṭhan thangchin ko seh. Bawipa sin lawmhnak ding ah kan dihlak kan kut beng ṭhan hna usih. Si kan i lawm taktak. A hmasa bik i Korea pumkhat Korea pumkhat Korea pakhat timi hi nihin ah hin ka hun chim lai i kan tlangtar kha si. I Christmas zong a hun i naih cang i a dang zong kha hun chim kaa tim tuk ko na te khan Khrihfa upa pakhat nih kan pastor te hi Khrih a pumkhat sinak kong nan chim tuk lo a kan ti caah khan mah kha ka hun chim hnikmi kha a si i an cun lungrual cu ṭhawnnak a si timi kha le cun zei kan ti lai thil sining he zong khi ar tlak ngai ka ti mah kha si mah cun ka hun zei lo kha kan tlangtar te kha si lai ti mah kha kha nazi man an ka tar piak tu khi e kan chim khawh zat kan chim lai ti a sau nawn si le vai a donghnak cu kan tan te ko lai mah kha si selaw kan dihlak tein cathiang hun rel ta hna usih. Oh, ka zon te khi hun rel ta hna usih Galati. Pathian fa nan dihlak in nan si cu zumhnak thawngin a si. Khrih chungah tipil nan ing i Khrih nunnak in nan i thuam. Cucaah Judah mi le Jentail mi, sal le luatmi, nu le pa karah zeihmanh thleidannak a um ti lo. Khrih Jesuh he nan i pehtlaihnak thawngin pakhat nan si dih cang. Cucaah Khrih ta nan si ahcun Abraham tefa nan si i Pathian biakam ningin rocotu nan si. Cathiang thluachuah kan pekpiaktu kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. A laifang te lawng kha kan theih si cun ti a hun tlin deuh lo caah khan a cung he a tang te he khan kan hun rel hnawhchannak te kha a si. Ni ni ah hin pumkhat kan si cu zei hat a si? Khrih i kan i pehtlaihnak thawngin si, kan zumhnak thawngin si, chunglei in si, lenglei in si lo, chunglei in si timi te kha chim ka duh. I Khrih chung i ka zei si Khrih chungah tipil nan ing, Khrih nunnak in nan i thuam ti. Satan nunnak in i thuam ding si lo. Khrih nunnak in kan i thuam ding si. Mu Khrih kha kan lawh chin lengmang ding si. Khrihfa mi nih cun mu mah kha si caah mah ca cun Khrih he i pehtlaihnak thawng ti Khrih he kan i pehtlaihnak in ti kan zumhnak thawngin zei si zeihmanh thleidannak a um ti lo timi kha a si. Thleidannak a um ahcun zei si Khrih he kan i pehtlai lo tinak si. Cun zei kan ti lai khi kan zum rih lo tinak si. Khrih he aa pehtlai i a zummi nih cun thleidannak a um ti lo ee timi te kha tlawmpal tein hika zawn kan tlangtarmi te kha chim ka hun duh. Ka hun chim pah thluahmah te lai hi video kan i zeihnak kong zong ka hun telh pah ṭhan te lai i. Vai ah Hmasa bik ah atu nai Khrih pumkhat sinak ding ah hin kan hrial ding pahnih te chim ka duh. Kan hrial ding pahnih si pakhatnak ah kan hrial ding pahnih kan hrial ding pahnih chungah pakhatnak cu zeidah si kan ti cun Matthai dal ruknak a hme 24 in 33 karlak si a hlei in Matthai dal ruknak 24 le 33 mah te kha ka duh. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi cu zeidah si kan ti si ahcun bawi pahnih bawi pahnih sal na si kho lo ti. Bawi pahnih sal kan si kho lo dawtmi hna. Mah cu zeiti pakhat cu na dawt deuh lai, pakhat cu na huat deuh lai, pakhat sin cu zumhtlak deuh na nung lai ti. I ca cun Pathian le chawva cu na kemh kho bak lo ti bak kha si ko. Cucu a kan cawnpiakmi a si ti. Cucaah cun ni ni caan ah hin Pathian ma kan bawi ah kan i ser, chawva dah kan i ser timi te khi hun i check ṭhan hna usih ti ka duh. A caan caan ah hin mu kan palh zong hi kan rak i thei lo, kan rak pial thluahmah cu salo mai mah ti khan si. Mah cu cun hun zoh ṭi hna usih ti ka duhmi cu ti Atu lio ah a lar ngaimi Facebook kan rel tikah a hun lar ngaimi zei a si? Zei an ti kha ka palh ciap thian online lingle tu ti lingle hmuh atu kha online scam pawl he an tlaih hna kha kan hmuh mu. Kan hmuh i khi bantuk khi atu khi ka khuaruah har tukmi cu zung bak in an ṭhu ve. Pakhat an tlaihmi hna cu ti kemnak nan thei deuh lai. Computer lang te thong hnih sama ma cun telephone lawng te hi thong 20 leng bak an tlaih ko cu. Ma cu online mi hlennak bak ahcun ti bak cu an ṭhu hna. Khuaruahhar bak si ko. Makha a si i mah bantuk taitai an ṭhut lai khi cu ka rak ka hi ka ka lungthli pe zong ka ruat bal lo. Atu kha a tungtum le a tlangtlang bak in heh tiah an bubun an tlaih khawh ko hna kha mun an hmuh ko hna kha. Mah si mi hi online scam timi hi 1917 a rak i thawk mu. 1917 aa thawk i 1990 ah hin ti America online mah kha biatak tein ti mah kha in khan tuahnak khan an i thawk i mah cun email in mi hi hlen an rak i thawk. 1994 ah hin zei kan ti lai mah cu ka si mah ti khin lih le lih khi mah khi an ti vai te pakhat te atu siapa um lo i vai kan tein a theih ko. Siapa hrang he hmunkhat te kan umṭi lio lo kan umṭi lo lio ah amah ma khualtlawng keimah ma khualtlawng ka thei lo mah lio ah hin Reverend Pa Hrang Hmung email bak khin bawmh an ka hal. Keimah cu cu ka si atu hi ma ti cun an ka hlen i tangka ka ngei lo i a yi point ka herh i rak ka kua ti bak si ko. Ngan te khan Bawipa a ṭha kei kha Korea siang ka kai lio ah khan zeidah ka rak theih cang kan ti cun pastor min thang tukmi kan dihlak in kan upat dihmi hi vai zei kan ti lai Bangkok bak ah khin tangka an hmanmi amount hi a tam tuk caah Bangkok ah hin zung an chiah i an umter. An umter i mah ahcun mah bantuk email hlengtu nih khan kan email ah hin salo email kha an kuat mah a khok number ah hin tangka kha rak kua dih law na ngeihmi vialte mah khan a let tein a kar ni thum chungah kan in pek lai an ti. Mah kha committee bak kha khua sa ve mi si ko nan tin ti. Mah kha zei kan ti lai zeidah a ruah cu kan thei ve lo maw a lungchung cu kan hmu kho ve lo i tangka an ngeihmi a phoih sipi nih an ngeihmi vialte cu bank account email an kuatmi bak ahcun an kuat a kuat hna i ti ni thum cung ha i kar cu chim lo a yin zong hmu ti lo a rian bak an phuah pastor a si rank sangpi a si theih lo awk zong ṭha lo ti bak hin ca kuat dih cio kan si khuaruahhar bak si kha ka rak theih cang mah ti cu pa Hrang Hmung min in a rat ti khan lih mi lih mi hrokhrawl an si ti cu ka theih colh i ma kha si i a vui nih nak bak cu siama yang te zong a theih kho men i amah bak kha kan zung kan kai ti sia na hmu ma email i na email bakin na min bakin hi vui hnih nak tangkan ka hal chan hi ka ti a khuaruahhar ve mu mah kha si i man bantuk mah bantuk khan khi a si lomi kha an i siter i kha bantuk kha 1994 khan a rak i thawkmi si ti si mah khan 2000 hin mah online mi hlen bak kha a kau chinchin ti si mu i atu ah khin 19 country a mak tukmi online mi hleng hi an ti i mah cun Australia hi ka hmu lo i zei kan ti lai Nigeria, India, China, Brazil, Malaysia, Thailand, Rome mah pawl hi 19 country a mak taktak mi si mah kha nan duh cu va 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 sas te ko u Google ah um ko a khi kei cu man tuk technological ma zei la pawl hi ka thei lo i te man tuk khi mah kha zei bantuk dah an tuah timi kha ṭhen li an ṭhen i mah kha zei kan ti lai ani Myanmar khi a cheukhat khi phun li an tuah a cheukhat khi phun thum a cheukhat khi phun nih ti bak khin si an tuahmi an sualnak zong khi a rak i dang cio dih i chim duh cu mi hlen bak kha si Rome kan kal Paris kan kal zong ah hin zei kan ti lai mi fiar le mi hlen zong kha an tam tuk ma cun online free wifi khi ma khi hack nak ah fawi tuk mi si kei kha online kha khawl ka tlawn khan ka thi mung mung nih tuah len hlah mah tuk free online kha pei mi hrokhrol cu he ti cun Bangkok le vei cun lak dih cu a ka ti ka thi tuk ve e ka ti ka tuah ti lo mu ma ti khan si ma kha. Asi Australia cu ram zakhat an timi chungah khan aa tel i ti an nih an hlenmi dan kha kei ka chim thiam lo te ka chim nan nih chuak cu le ka palh lai ka chim lai lo. Makha Australia kha vai khi 100 country chungah khan aa tel. I naite ah khan Sydney ah nufa hna pahnih kha kha bantuk mi hlen hmangmi kha an tlaih hna mu. Makha si Nihin ni caan ah hin ka chim duhmi cu zei si kan ti cun atu kan 2005 ah Korea siang ka kai lio ah ka rak theih cang caah khan siapa Hrang Min in ca a rat tik zong khan zeihmanh ah ka rel lo i mihleng an si ti kha ka thei i ka fale nih hlen aa zum lai ti an rak ka phang ngai ve. Sinain te khan mihlen a hmangmi an um kha ka theih ve cang tikah khan ka ka fian lo mi paoh cu family ah khan screenshot ka tuah i mi hi mi lih ma an si ama nu an si ti hi ka hal ṭheo tawn hna. Mah kha si i vai kha atu tiang hi kan member chungah hlen cuahmah kan si. Mah cu cun ka chim mu mah kha kha i hlen lomi zong nan um kho men, hlen khawh lo zong nan um kho men dan te hlen khawhmi kan um rih mu. Mah cu cun ka chimmi si. Voikhat cu Chinnu pakhat an pa thi i bul tampi a muh mu. Mah kha an rak theih cu na hrokhrawl nih khan mah hi an ti zei a har tuan bang ya mah kha thlak ngah chung kan cawi chung law an ti i atu nai pastor pa bantuk khan lungthiang tein a hluai dih hoi hna. A fale he ni piah tana dih. An pa thih hnu ah a fale an siang kai nak hnga ding vialte a zo dih lai an ti mi vialte an hna ngam mi kha mah kha a va nih thihtakmi nu nih khan aa zumh sual i te khuaruahhar bakin lungrethei vansan sang an um mu. Kha bantuk kha kan i zumh lo ding kha a biapi tuk. Ma cun documentary ka zoh i mah cun Australia an si i mah kha kei ṭheo cu ṭhi le vai kha tumbul te hna kha hun um tikah khan ka hun interest tuk mu ka zoh i thil man fak fak bak hi a ngai a slim back a phan ah khuaruahhar a rum tukmi nu kha mah vialte thil ṭha ṭha kha a hrokhrawl an thei i ti a tlik tak a umnak zong an thei ti lo. Mah khan documentary chungah interview an tuahmi chungah a hawinu nih chimmi te hi zeitluk in dah ṭihnun si ti cun kei hi primary school bak in kan kai ṭi te. Mah tluk i kan kai ṭi nge tu nge chin ti mah te hna bak a ka hlenmi bak hi cu ka lungfak tuk ti. Midang va hlenmi na mu theih lo le hngalh lo va hlenmi na cu kei le ka va yu yu ta ta ten tangka kan i khon mi bak ka hawikom ṭha bak hawikom ṭha sau tuk kan simi te na mah bak a kan hlenmi cu kan i zumh mi te among ka ka philh cang kan hei hluai dih ve ko te nihin ni tiang kan ngah lo ee ati mu. Cun dawtmi hna, hihi a caan caan ahcun mu ma hihi a cheu cu mu lungthiang tein hlen kan i zum lungthiang tein a caan caan ahcun mu kan hakkau tuk i phiat lan in rum kan duh i mah tikah cun an kan ke kan tlau dihnak hi si tawn. Cun dawtmi hna, Pathian ma na batuan na chiah lai chawva timi ah khan chawva na kawl ahcun vava na tum sual lai. Pathian kha number one chia ko sih. Kan hrial ding mi pum khat kan sinak ding ah hin chawva duhnak zong hi a piah tana tuk. Zeidah a sai ngan te lai? Kan thinlung ah khan chawva duhnak lawng te kha um i a caan caan ahcun ning a zan pum zong kan ra kho uba kan mawng, zarhpini zong ah uba kan mawng rih. Online thlen lawng kha si lo, online zong hi an chimnak bak ah khin mah bantuk thlen aa mi mi pawl khi mah khi khi computer khi tong piak lengmang hau in ti cu ta. Mah kha kha an rak thlen hoi na cu na miak hmuhnak ding ah khan mah kha games phun ma zet na celh lengmang hau an ti. Mah kha an rak i celh lengmang kha caan vialte thlau dih. Bible ca relnak zong an thlau dih. Khrih he nih Khrih pehtlaihnak thawng in ti silama zumhnak thawng a zei cu dah Khrih he cun i pehtlaih khawh ti lai. An chawva duhnak rumro ahcun tikhan caan an thlauh dih tikah khan ṭihnung taktak a si. Ni ni caan ah Khrih ah pumkhat kan sinak ding ah hin Khrih he kan i pehtlaih a herh, kan zum a herh, Bible ca kan rel a herh. Ni ni caan ah khoika cun dah Khrih he kan i pehtlaih lai nan ti lai? A bia khan kan rel zungzal hau i a kan chungah khan a bia kha kan i nunpi ding kha a biapi tuk timi kha chim ka duh i a donghnak i chapter 6, Matthew chapter 6 verse 33 ah khan a karlak kha khan aa ṭial. Nifatin te nan pawcawmnak nan lungre thei hlah u. Nan i hruk dingmi cung zongah nan lungre thei hlah u ti. Ramlak i a parmi lili pangpar khi a rum tukmi Solomon siangpahrang zong nih a ngei lo dakaw. Khi tluk aa dawhmi khi ramlak amah tein a parmi khi Pathian nih dakaw a parter. Amen. Cucaah cun nannih cu vate nak nan sunglawi deuh ee. Bawipa tu kha pakhatnak ah chiau law zeidang vialte zong hi an tuahpiak ṭhiamṭhiam ko hna lai a ti. Amen. Cucu bak cu ka uar tuk ma hi Bawipa a pennak tu hi pakhatnak ah chia ko hna usih. Mah tikah cun zei si Pathian he kan i pehtlai lai, kanmah le kanmah zong pumkhat kan si kho lai. Atu cu Bawipa he zong kan i pehtlai hna lo. Chawva kan tinak ah cheukhat nih computer, a cheukhat nih motor mang uba a phun phun chawva kan duh deuh tikah Pathian he kan i pehtlai kho ti lo. Ṭihnung taktak. Pathian he khamh cia a simi hmanh khi vaivuanh kan fawi tuk cang, kan vaivuanh dih cang i cuti cu Bawipa tu kha pakhatnak ah chia ko sih. Pahnihnak ah kan hrial dingmi cu zei dah si kan ti si cun ti lung lungnget le ṭhen timi ah khin ti dawtmi hna zumtu hna kannih cu lungnge tein kan um ding kha si. Ṭhencheunak te ṭhencheunak thleidannak maw kan i thim deuh lai te lungrualnak dah kan i thim lai? Zeidah nan duh deuh? Lungngenak lungrualnak man nan duh deuh? I thleidan thluahmah dah nan duh? Ha? Ṭhencheu dah nan duh? I ṭhen nan duh maw? Duh hlah. Kan duh ding si lo. Naite khan ka khuaruahhar tukmi pakhat a min rel zong ka thiam lo Jada Edward ti si rua. Mah nih a cawnpiakmi cancer kong te chim ka duh. Ka palh sual cun ka ngaithiam u law cun nanmah zong nih fak deuh in va zoh te mu. Cancer hi a ti. Ka seihun sa tuknak cu silent killer ti kha a kong sin si. Silent killer timi hi ka rak thei bal lo. Kan pa kha cancer hun si bak ah khan ti khan dang dang khan kan i ti ani kha khu tuk tikah khan a pawng i kha a duh ti lo kei kha khan dang cancer kan pa zeitindah dam lai, cancer zeitindah a si ti rumro kha ka zoh tikah khan cancer cancer cu e silent killer a thli ten mi a thattu a si e a ti. Cancer timi cu ti maw ka zong cancer ummi a dammi zong nan um nan theih ko le. Kan pum chung hin cell tampi a um te, cell zat de hen um e ka hun hlat manh la doctor biak ka chawn manh la cell nas pawl zong kan chawn manh cell tampi um an ti. Mah khan cell kip nih hin ka chim cang mu kan hnulei khan brain si zongah liver si zongah heart si zongah pum zapi ca dingah a damnak rian an ṭuan cio e kan ti kha mu. Rian an ṭuan cio nain tein cancer cell cu a si lo an ti. Cell nih hin mit pum damnak ca hin an ṭuan cio i anmah rian te hi an ṭuan cio an ti. Nain tein cancer cell cu si lo an ti. Amah area khan midang a kal hnga dingmi nutrition ti ma si tha vei vialte kha a lak dih i amah cell kha ca khan aa lak dih ti si. Aa lak dih i mah khan a hlum e a bo e a zei e kan timi khi mah kha amah amah area kha mah khan a bo i a nganter thluahmah i mah khan tuan te theih lomi cu cell kha pum chung khan a karh i nan thei bantukin cancer a pum chungah a karh dih cang timi cu an dam kho ti lo. A karh hlan te theih kami te kha nini caan ah Bawipa a ṭha mu cancer hi stage 4 zongah a dam mi an um, 3 zongah an dam mah kha an um i tim mah kha cell kha a pum paluk i a karh si cun dam khawh si ti lo i a karh hlan deuh vak te khan ti van ṭhat si a karh lo kan timi khi nan thei ko lo mei. Mah khi cancer cu a hmasa bik ah zei si amah ca lawng te kha ṭuan e an ti. Mah khan a ngan a ngan tikah khan pumpuluk ah khan a cancer pi kha cell kip ah khan a thlah ciammam i mah khan pumpuluk khan cancer lawng te kha si tikhan thih si ko e ti si mu. Mah bantuk cu ne ti mu Khrihfabu chungah hin disunity is the silent killer in the church timi kha amah nih cun a cawnpiak hna i USA ah leadership conference ah khan a cawnpiak hna. A ruang cu Church chungah hin pastor, leader nanmah nih hin te pumkhat sinak hi ṭha ṭuanvo nan ngei i pumkhat si lonak hi nan doh zong a herh timi kha a chim. I hika zawn ah hin amah nu nih a hun chimmi hi cu a biapi in zeidah lak kan ti cun Philippi dal linak kha si nanmah tein va rel ṭhan te u law mu. Philippi dal linak kha si i mah khan zeitindah a ti ti cun ti Mah khan cawnpiaknak a ti mu. Cucaah cun ka dawt i ka ngaihmi ka, ka unau le hna, Bawipa chung i nan nunnak ah khan cu bantuk cun fek tein dir ko u. Nannih cu kaa lawmhnak le ka sui luchin nan si, ka dawt le hna ti. Mahi zeitindah auh si hnga? Euodia le Sintike zaangfahnak in kaan nawl hna. Bawipa chungah unau bantuk tein lungkhat in um i zuam u, a ti. I maka zawn ah hin atu i Jata Edward nih a timi cu Paul nih hin ca a kuat hna i Filipi ca a kuat hna a thli le thup in si lo ti. Tunai zongah Khrihfabu cu a thli le thup in rian ṭuan si lo, dihlak te hngalh in rian ṭuan si ti bantukin. Mah hi Paul nih Filipi a kuatmi hna hi mah min pahnih a ṭialmi hi personal in a kua hna lo. Khrihfabu pi bak ah khan zei si an min theng tein ka u le ka nau mah pahnih hi ti zeitindah ti Bawipa chungah unau bantuk tein lungkhat i zuam u law a ti. Lungkhat i zuam law ti a dang kha vialte kha rak rel te ko u law. I zei kan ti lai lungkhat tein um kha a rak biapi taktak. Lungrual cu ṭhawnnak a si ti. Lungrual cu ṭhawnnak a si tunai zongah kan sak maw? Mah kha si lungrual lo cu ti silent killer mithattu a si timi ti kha ho paoh nih ka nunning hi ti khi zei kan ti lai vai lungrual lonak ah rian ka ṭuan sual maw ka nung sual maw timi hi kan i check ngaingai hau. A caan caan kan palh hi kan i thei tawn lo cu ma khi rak si. Nihin ah kha kei hi ṭhancho ah hin ka ka vai ka uar ngaimi cu vai ka nai te ka hei uar ngai ve mi cu te zeilo kha cu dasi ma ten rawn nan hei rawn khawh mi kha dasi ka rawn khawh cu ka thaw chuak tuk nai bak kha ka rawn lo nak sa cu hmung hmung he ka dawt ngai ve. Nihin chun hrawng hi Tuesday bak hi cu a tum ka ti ka philh sual ko. Mah kha zan kha a ba tuk lai ka ti ko na ti hin khan na dasi na rawng ma ka ti zan khi a bat tuk zongah dasi a ka rawn piak. Nai hrawng hi a busy tuk ve. Nai te kha kai te ni rawn ko ning ti ka thin hei phan ning i ka fale he fung ka chot deng na number zat dah ka rawn lai ti ka ti tuk ka fale hi cite te hna ka kawl zongah ka chawnh tawn hna i an thinung tuk i ca kha rel an ka ti tawn ni mu. Nga kha si ti khan nai te cu ka hun rawn i thin phang pa nawn te khin ka rawn i ka hun rawn khawh ni ka hei i nuamh khawh ning khi. Ma cun zeidah pahnihnak ah kan ka uar tuk rih ti cun samna si te keimah tein kaa thuh. Eh tuzing ka zong samna si thui ka fale pawl hen kan kan i bia tana pa lengmang ve cu kan ni khan nihin bantuk thawng tha chim ding ka si cang ka ti hrawng khin mah hlan khan thuh ka duh ve cu e dawh cu ka duh ve tikah khan mah ah khan ka fale kan nu ṭha tein kan i manh caan kan hal law appointment ṭha tein kan tuah eh ti bak kha si. Ma cu bak kha si ko i khat cu keimah te khan ka bi thlalang kha ka lungsi tuk ka fale bak ka herh ti hna lai lo ka ti. Ka rak i lungsi tuk i zei ne mam cu ka bathroom ka yi chu khan bak kha an samna si cu rak tla dih ko e. Ai ka lungrawh tuk ning bak hi kan sang bak ah kan i ton ah khan he tiah nangmah phiat nang samna si phiat nak na ngei ma ti ka hei hal dih ning hna hi ka buai khawh ning khi. Mah cucun a hnu bik ah khan Nehemiah nu le pa bak nih ah kan test tuah lai tiah an ka test piak i ka yi chu khan bak special in an ka tuah piak. Mah nu cun a ṭha tu cu samna si ka thu bak hin plastic ka danh cang lai ka ti. Nin cu plastic cu ka danh i thlalang te cu kha bi i ka ṭhuat cu ka nuam tuk. Mah kha ka rak philmi cu ka kut hrolh bak kha si ko cu. Ayo ka kut ka sam te bak si ka hei i thuh dih ka hei i nuamh tuk ning le e keimah ten kaa thuh cang kaa tu tet tuk ka ti. Ka kut cu ka zoh i nak cu khat dih hoi. Ti bantuk khin a rak si tawn. I caan caan ah kan i lunghmuih ngaimi khi khattelei kan pum chungah khin te kan rak i ralrin lo karlak ah khan te ka rak theih lo karlak khan ka kut ka rak thur dih hoi. Ka i chu khan a him che a him lo chel mah kha ka tu te te pakhat e plastic ka pha nihin cu ka kut cu ka ka hrawlh ka fale ka chupa nih an i hrawlh ko mi kha ka rak thei ti lo mu. Cu bantuk cu te ni fatin te kan nunnak ah hin thil kan nih cu thil ṭha kan ruah men ko lai, sihmanhsehlaw midang ca khan thleidannak ka tuah sual maw, midang hi an i lawm maw, Khrihfabu chung cawlcangh ning hi a hmaan maw timi kha kan ruah taktak a herh. Innchungkhar khar kong zongah khin lung aa rual lo ahcun i ṭhennak in ko. Minung hi nu le va hi i huat bu bak in um theng si lo cu. Duh cuk mak in dok an i um cu. Mah cun dok i vai innchungkhar kha kan hnuai ka chim kha an i piah tena ka thin hung tuk cu an i duh lio le an kan chim fawn lo. Silomai pastor pa mah nu khi ka helh lai ma ti zong an kan ti lo, mah pa khi ka duh lai ma ti zong an kan ti lo. Ai piah tena si hnu cun ai pastor nu pastor pa ti bak si ka lung rawh tuk ni he. Makha dawtmi u le nau hna lung i khah lonak an dok rat ko cu. Lung a khat ti lo i dok ṭhennak chuah ko cu. Makha si ma cu cun zeidah ka va nih duh, zeidah ka va nih a duh lo, zeidah ka nupi nih a duh, zeidah ka nupi nih a duh lo ti te hna hi kan i ruah ngaingai hau. Nangmah duhnak lawng te, nangmah duhnak lawng te na kal si cun an in an in lai an in an in lai a zat cang cu pastor zong nih kan chim kho ti lo eh mu. Pastor tham cu fial chukcho lawng khan nan kal man i a taktak i ngaithiam ti nan duh ti lo cu. Mah ca khan khi i ralrin ngai hau kan i ṭhen hlan ah khan mu. I ṭhen kha a ṭha hrimhrim lo. I ṭhen bak kha a ṭha bak lo. Mah kha si fale zong kha an vaivuan tuk mu. Mah ca si mah ca cun nangmah duhnak lawng i rin hlah ti. Nu zong nih kanmah duhnak lawng i rin hlah usih. Vale kha an duhnak zeidah si timi kha zohpiak hna usih. Mah bantukin nupi le zong nih ka va nih zeidah a duh kan ti, kan vale zong nih ka nupi zeidah a duh timi te kha ti ruat hna usih law timi kha mu. Ho paoh khi lungthin aa khat thengmang khi kan si theng lem lai lo. Keimah le ka fale zong hi hlawn hlawn le hmung hmung me keimah pathum kan um bak hin kan coffee duhmi pakhat ma aa khat lo cu ta. Ma kha si ma cu kan i huat ca si lo cu te. Ma cun a van nu he kan leng i kan nu bawi coffee nan nem ti nai ka ti. Coffee phun nga kan ngei, ka piah dih, ka duhmi pakhat hmanh si lo ti kha hei chim duhmi cu kan duhmi aa kha lomi kha kan i dawt lo si lo. Aa khat lomi kha zeitin kan tuah e? Ka fa nih mah te he duh ka ti, ka cawk piak e. Mah nih hlawn hlawn nih duh e, mung mung nih duh kan ti, kan cawk piak ko hna cu te bantuk kha si. Mah ti khan pakhat pakhat kan duhnak te kha ni tuah piak cio cun dawtnak lungrual timi kha um ko le mu. E kha kha kan ruah ngai ngai a hau i mah cu cun ṭhancheunak timi hi lungrual lonak in mu, mah duh khuasaknak hin chuak tawn e ti. Mah cucun Paul nih Bible ca nih hin, Bible ca nih hin makha ṭhencheunak a um lonak hnga ding kha tampi a cawnpiak i pakhat le pakhat unau bantuk i ruat u, pakhat le pakhat i bawm u, pakhat le pakhat i daw u, pakhat le pakhat i zaangfah ti lengmang kha a si i Khrihfabu chungah hin dawtnak le daihnak lungrualnak um seh timi hi tampi a kan cawnpiak timi kha kan hmuh. I Paul nih Korin kuat khat ti ka ṭialmi khan hon tling ma tling lo dik. Paul nih khan Korin kuat khat khi tiu, Korin kuat khatnak kha ka ṭial sual lo, sorry si, ka ngaithiam u. Korin kuat khat va zoh te hmanh u. Korin cakuat khi an lung an i rual lo ruangah Paul nih ca kuat hna cu mehe Paul nih ca kuat hna kan phunphun um. Rom khi cu a tlawng kho hna lo i ti, a tlawng kho hna lo i amah le mah aa cung i keimah cu matin matin ka zumh ti i a kuat mi si. Ni nih caan ah khin kan hlawk tuk thil hi, caan ah thla kan cam i kan ngah lo mi te hna khi Bawipa nih a sunparnak tu a ṭha deuh khi rak tuah i mu. I ka hin Korin hi an i rem lo, mah cu cun ca a kuat hna i mah khan zeitindah ti kan ti si cun ti Korin chungah khan Khrihfabu chung ṭhennak ti bakin a topic um kha mu, rak rel te u law. Ka u le ka nau hna, kan Bawipa Jesuh Khrih min in kaan nawl hna, nan dihlak in pakhat le pakhat lung nge tein um tuah u, i ṭhen hlah u, lungthin khat ruahnak khat in um u, a ti. Amen. A tangah a timi cu mu mah khan zeitindah ti rih ti cu, a cheu nih kan cu Paul ṭanhmi kan si nan ti, cheu nih Peter nan ti, cheu nih Paulu nan ti, a cheu nih Khrih nan ti ti. Khrih cu a cheu nan i cheu dih e a ti cu. Kha bantuk hi kan Khrihfabu ah a um lo ding a biapi tuk dawtmi hna. Pastor pathum kan si tik zong ah khin mah bantuk satal han nan um ve lai lo. Kei cu pa hrang ṭat ni e, kei nu bawi ṭat ni e, yang te ṭat nan ti si cun ṭih a nung tuk mu. Kan Paul nih a kan timi si. E nan cheu na nan caivai lam ah a thimi kha Paul dahra a si a ti. Amah Paul bak nih a ti mu. Paul dahra a si nan ca a thimi kha ṭha tein ruat u ti bak si ko. Mah cucun a tang a tang cu ka hun chim ti lai lo i First Corinth chapter 1 to 4 makha rak zoh u ṭhencheunak a um ruangah Paul nih fak takin ca a kuatmi hna a si. Cun Rom 16 17 chungah khan zeidah kan hmu kan ti si ahcun ti Rom 16 17 chung khan zeitindah a ti rih? Donghnak biacah ah khan ti donghnak biacah hi a biapi tuk ti si cu minung tar zong khi an thih lai biacah khi a biapi tuk ti si ve mu. Cheunak a chuahtertu hna le zumhnak a tuaitertu nannih nih nan hmuh ciami cawnpiaknak aa ralchanhmi kha i ralring hna u tiah kaan forh hna. Annih cu hrial ko hna u, a ti. Cathiang thluachuah kan pek piak tu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. A taktak ahcun Cathiang kha nan theih ko kha te thawngṭha lawng si lo cu palhmi remhnak zong a si timi kha nan theih ko. Filipi dal hnih dal chung pakhat le pakhat entainak mah pumpak thangṭhat kawlnak kha nan lakah umter hlah u. Toidornak lungthin tu kha ngei u law midang nakin ka ṭha deuh tiah zeitik hmanh ah vai ruat hlah a ti. Macun phungthluk bia atu hi phungthluk bia kan rel lengmang ṭha tuk i phungthluk bia dal hlei thumnak pahranak ah uahfeihnak nih cun remlonak a chuahter ee a ti. Uahfeih te hna hi rak ṭha lo tuk. Zei si toidor nun tu hi kan rak ngeih ding ah a rak pi tuk. Mathai dal hlei nih 25 chungah zeitindah ti cu kan Bawipa Jesuh Khrih kha khuachia a chuahter tikah khan mihi khuachia party si ko lai an ti. Bawi an bawi si ko lai an ti mu. Mah khan mah khan a timi cu zeitindah si khawh lai? An ruahnak kha theih mu. Ni ni caan hin ka dawtmi hna ka sermon hi a si khawh cu Christmas ta ka chim than te lai. Ni ni caan ah hin Pathian hi ṭha tein kan hngal lo cu. Ṭha tein kan hngalh hau. Ka a hngalmi zong cu kan um ko mu. Kan hngalh ahcun Bawipa hi kan ṭih ding si. Na ka leng in thlum tein na chim zong hi na khuaruahmi a ṭha lomi ka Bawipa nih hmuh dih. Amen. Eh, ma kha phil lo. Bawipa nan ṭih lo cu ta. O thlum ngai khin ai siama na daw tuk nan hei ka ti. Nan lungchung khin ai a phungchim hmanh ṭha lo nan hei ti ti. Mah bantuk phun nan tam tuk cu. Ai na thil te cu aa dawh tuk nan hei ti nan lungchung khin ngak thiam tuk nan hei ti pa. Eh. Keimah cu ka thei lo sihmanhsehlaw Pathian nih cu an thei dih hna, an hmuh dih hna. Mah kha thei u. Mah kha si, mi nih an in serhsat hna zong ngaithiam hna u, Bawipa thluachuah nan hmu lai. Mi nih in ti paoh na thinhun lengmang cu mah kha Bawipa next thluachuah kha na credit ṭha ti lo cu mah cu nan i ralrin tuk hau. Ka zawn zeitin ti an Mathai 12nak 25 aa ṭial ma aa ṭial ko khi mah chung khan an lungchung ruahnak cu Jesuh nih a hngalh hna a ti. Mah tikah zeiti ram pakhat chungah mah le mah aa domi an um ahcun ram cu saupi a hmun kho lai ma? No, a hmun kho lai lo. Nini caan hi meeting kan tuah zong kan i ralrin hau, innchungkhar zong kan i ralrin hau, Khrihfabu hruainak zong kan i ralring hau. Nangmah duhnak lawng te khan Khrihfabu kha kalter na dih cun i doh si ko cang. I doh a si cun mu kan i ruah lo pi hin ṭhencheunak zong kan phan kho cu. Kan chim kho lo cu. Hika lei cu nan thei ko lo mai. Tlawmpal te online pakhat an i pal cun an khua min chim sual khuami rak thin hun si cang. Theithiam ma? Zeihmanh kan rel lomi te khi kanmah pumpak kan i alngiarnak kan i palh ruangah hin kan peng kan tlang zong chih dih lai cu. Kan i ralrin bak a hau mi hi mu. Mah kha si. Zei kan saupi um lai ma te um lai lo e ti. Mi hi atu lio zong hin kan i ralrin cu Satan tactic si. Zei si? I rem hna hlah seh. I rem hna hlah seh. I doh hna seh, i ṭhen dih hna seh. Mah Satan tactic hi zumtu nih WCCC member kan dihlak tein kan theih dih a hau. Satan tactic cu si remter lo si. Mah kha na theih hau. Rem lonak a chuah si ahcun zei si? Ah, Satan si ti ko. No, Satan si ti kha fiang tein theih. Cun Satan zong nih hmanmi kan si lo ding zong a biapi tuk. Minung pakhat le pakhat aa rem ko mi hna i rem hna hlah seh ti biachim te hna mah atu minu a cawnpiak mi nin tiah khan mah zong kha a chim mi mu. Kha kan i ralrin tak hau. Mah Satan tactic te aho nih dah aa lak nan thei ma? Myanmar ah ho nih dah aa lak? Khin Nyunt nih aa lak. Zeitindah tuah? Tayin ta pakhat le pakhat zong i rem hna hlah seh kan ti. Atu zong khin zei si Chin le Chin karlak zong khi i rem hna hlah seh an ti. Mah tikah cun pakhat nih ṭhuat pakhat nih duh ve le pakhat nih ṭhuat ṭhuat lo ṭhuat lo mo. Tayin ta kan i rem lo tik cun Min Aung Hlaing kan tei kho ti lo. Chinmi kan i rem lo tik zong ah khan Min Aung Hlaing kan tei kho lo. Kan thau bak a der dih. Atu nai hi zei si kha lungrual cu ṭhawnnak a si timi kha kan lung aa rual lo tikah cun lungrual lonak kha mah kha Kawl ralkap an tactic si. Cucu nini caan mah kha Satan tactic kha nini caan zongah kan bu chungah hin kan umter lo a hau. Nang nih cun Khrihfa ka dawt tuk tiah na ti lai i pakhat khat zong kha phone na chawnh khawh men na tiin remlonak hoi na chuahter cun mah kha Satan nih an mongh, Satan nih an cit timi kha a fiang tuk timi te kha chim ka duh. Kalati a ngan panga hme pakul ah cun zei si siasal a biami hna pawl kha an i entau, an i hua, an i rem lo timi kha kan hmu mu. Va rel ṭhan te ko, an i do mu. Sinatein Thiang Thlarau nih influence a tuahmi cu zei si? An i daw, an lungsau, an i ngaithiam. Va rel ko thlarau theitlai kha nan thei dih ko cu mah kha si. Mah ca cun dawtmi hna, Efesa dal li a hme 14 a zeiti midang a palh a palhter tawntu ngakchia bantuk si loin hlenthiam hna cawnpiaknak tilet thlichia nih a kenkip ah a choihmi ngakchia bantuk si loin kannih cu dawtnak lungthin in a lam kip in kan ṭhan hau timi te kha Efesa chapter 4 verse 14 15 zongah khan makha kan hun hmuhmi kha a si. In cacun dawtmi le nau hna, kan dihlak te hin pakhat sinak hi zei khi zei kan ti lai, kan kilven cio hau. Member dihlak nih kan kilven hau. Kan dihlak pakhat lawng nih ngah lo, kan dihlak tein kan kilven hau. A caan ahcun ka khuaruahhar keimah bak hi, keimah hi mi huat ka hmang bak lo. Mi huat ka hmang lo na ti hin ka dawt len ko hna te a ka daw kho lo bak an um ve mu. Ka si i ngan tin mi kan huat lo hna kha ṭha ko i pakhat khat na cungah an thinhun an ngaihchiat cun thla campiak ko hna ti mah kha kha a ṭha bikmi si i cucu unity umnak ca ning a herhmi si. Vai hin nai te zong ah khan bia kan hun ruai hau si. Bu ngan papaoh hi a ṭha lo ti si, vaivuan ti si, a si bak lo mu. Kan chim na. Atu hin a min thang ngaimi hi a abani bia mu hlan lio cun Yungki Yungki Chu Chas kha a min a ting bak nan si mu. Special in an i zoh hna i an thang tuk. Makhasi macun atu lio cun ti Saddleback Church timi Rick Warren Church khi mah khi a ṭhang bakmi an si, an tam bakmi an si. Mah khi zeitindah a si kan ti cun ṭha tein a study mi an zohmi cu an i daw, unity an ngei e ti si. Mah cu ni ni caan ah hin zariat fai te hna tam tuk i ruat hlah u. VCBC 1500 leng an si. ACC 1500 leng an si. An hnar cheu man an hnar cheu hrawnghrang lawng kan si. Kan i dawt a herh. Kan i dawt a herh. Kan lungrual a herh. I lung aa rualmi hi Pathian nih thluachuah pek a duh e ti. Amen. Naomi le Ruth kong ka chim lengmang. Mah nuhmei hna hi ka ti ka uar bal hna lomi bak kha Thiang Thlarau nih fiannak ka pek i an i daw tuk ciammam, an i daw tuk ciammam. Bawipa nih thluachuah pek hna i ka uar lo tuk mi hna cu ni tiang ka chim peng hna mu. Ngei si dawtnak thluachuahnak um. Mah cun thluachuah hmuh na duh lo cun mi hua ko. Na Khrihfabu zong hi kan Khrihfabu zong hi i ṭhen thluahmah si ti na duh cun mi kha huat thluahmah. Mi kha rem lonak kha tuah thluahmah. Rem lonak kha na tuah thluahmah cun a karh a karh a karh lai i mah kha zei si the silent killer, cancer bantuk si ti si. Mah cucun nu le va kan si zongah innchungkhar kan si zongah hin te a herh lo ah i al ding si lo, a herh lo ah i sik ding si lo mu. Nu le va zong hi an i al dok a fa tete khi an i al chin lo, an i al chin lo, an nu le an pa nun kemh na an zei hna a donghnak ah cun zei kan ti la pingpalo an i chuah dih cu ti. Mah cun unity umnak ca ding cun a si khawh chungin bia i al zong kha um lo ding si timi te kha chim duhmi si. dawtnak le lungrualnak umnak Bawipa nih thluachuah a pek. I ka hin kan Bawipa Jesuh Khrih hrimhrim nih a timi cu zei si? Johan 17 a me 21 in 23 ah zeitindah a ti kan ti si ahcun Bawipa ti mah a zultu pawl kha mu hramthawk ah thlacam kha mu 11 hi pakhat an si nakhnga ti, mah hna hi minthang an si nakhnga ti lo, mah hna hi mirum an si nakhnga ti lo, mah hna hi an chan sau nakhnga ti bak lo hi lungthin khah ding te kha Bawipa nih kan Bawipa Jesuh Khrih nih thla cam piak hna i cun anmah ca lawng ka cam lo ti, anmah nih thawngṭha an hei chim i a zum te hna hnga ding zong hi ka pa nangmah le keimah pakhat an si bantuk hin pakhat an si ve nakhnga ti. Dawtmi hna, cakcak cun mu kei mi fut a hmangmi pastor te na hruaitu te na ka muh ka khuaruah bak har. A ruang cu kan chimh hna le Pathian hrim khi thum komh Pathian si cu. Pa, Fa, Thiang Thlarau hmailei ṭha ten kan zoh te lai. An i upat ning cu an mak tuk dakaw. Kan Bawi Pathian i zeiti Jesuh tipil in bak khan ka dawtmi ka fapa ti kha. Kan Bawipa Jesuh nih teh zeiti aw ka pa sinah Thiang Thlarau bawmtu kan halpiak hna ti. Thum komh pathum hi te bak in rian an ṭuan ṭi cu. Mah cun dawk ah a caan caan cu khuasei maw Pathian nak hin maka ka chaw deuh te kan i ruah hnga, kanmah pakhat lawng te na rian ṭuan duhmi kan um cu. A poi taktak si. Mah kha si. Zeitindah ti ri kan Bawipa Jesuh nih ka pa te nang ka chungah um law kei an chungah ka um lai, cun pum khat an si lai e ti. Amen. Ta cu mi fuat a hmangmi, mi rem lo a hmangmi cu na chungah Khrih um lo. Mah kha kan i check hau. Thiang Thlarau kan i sawm hau. Khrih kan i sawm hau. Khrih nih thleidannak um lo, Pathian nih thleidannak um lo. Zapi ca khamhnak a rak tuah i zapi ca Khrih cu a thimi kha a si. I zeitindah a ti? Unity, lungrual cu zeitindah ti rih? Ka pa cuticun pakhat le pakhat an i daw lai i pum khat an si tikah cun ti cu. Zeiti vawlei a thei rih lomi nih khan nangmah kha an i dawtnak kha an theih lai i cuticun pum khat an si ve lai. Na ka thlah, vawlei ah na ka thlah hi an theih lai. Na ka dawt bantuk in vawlei mi dang zong hi na dawtnak kha an theih ve lai ti. Amen. Cucaah cun dawtmi hna, Khrih ah pum khat sinak timi hi a taktak ahcun number one kan mission pi bak kha si. Kan i dawt si cun kan i dawtnak khan Khrihfabu chung zong midang kha an ra cuahmah lai. Cu lawng si lo, kan i dawtnak khan zei si a theipar kha midang zong kha kan va dawt khawh hna lai. Kanmah le kanmah kha pum khat kan si ding kha a rak biapi tukmi a si i maka zawn ah hin a hun chimnak ahcun cancer timi zong hi ti zei kan ti lai, chemo hei ti bantuk mu, radiation ti bantuk, surgery ti bantuk hin thlop khawh a si e ti mu. Ni kan nih zong nih khan zei zei kan ti lai, kha bantuk i kanmah mi thleidannak kan tuah sual si cun kanmah kha kan nih zong kha ṭha tein kan i thlop ding kha a biapi tuk mu. Cun Khrihfabu atu i kan i theih lo karlak ah si a rei lonak kha dingah chim ka hun duhmi cu zei a si kan ti cun zeilo kha media kha hmanthlak te kha hun ka tar piak cang ko law. Atu kanmah khi a hramthawk bik ah khin kaite nan theih ko lai, mah a u a thih lio ah khin zei a si kan ti si cun a pupa hi a rak ra i International Bible Study a tuahtu si. I mah kha Bible study small group le youth te hna zong anmah le mah tuah ṭhatnak kha rak kan chimh. Sinain te minung pakhat nih a duh lo tik cun kan dai. Mah hnu ah cun kan sang lei ah mu kan sang lei ah khan upa pahnih thum nih Hmung Mung nih nan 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 inn ah hin Bible study kan sang pawl pe hna seh ti mu. Ah si a ṭha ko natein Khrihfabu ah kan tin piah lai e ka ti i Khrihfabu ah a bupi in uikhat ka awng min lo. Mah hnu ah mino ṭam khatnak ah ka chim ka awng min lo, ṭam hnihnak ah ka awng min in hi ni caan ah cun mah ti khan sang kip ah Bible study zong mino ah a um i atu na cu zai on hoi na kha minung 24 te hna 20 leng te hna an si tikah khan lawm um taktak i ka chim duhmi cu Khrihfabu chung kan cawlcangh tikah hin kanmah duhnak lawng si loin Khrihfabu nih phung le phai a ngeihmi tangte khan a thil ṭha si cun chuahpi u, zapi hmai ah kan zapi tein kan tuah ṭi hna lai. Mah pumpak in Pawlu group, Pawlu ṭanhmi hei ti le pumpak in ti group kan i tuah lo ding kha a biapi tuk. Mah bantuk nih khan ṭhencheunak duhsah tein a chuahter lai i na ruah lio cun keimah samnah si thuh bantuk khan ka i lungsi ngai ko na ti khan ka kut a rak i neh dih bantuk khan midang ca ngaihchiatnak kan tuah lo ding kha a rak biapi tuk. Khakha Khrihfabu chungah lungrual tein timi le ṭhencheunak um hlah seh, mah pumpak thangṭhatnak um hlah seh timi te cu si. Nini caan ah khin khi mah te khi lungrual tein nubu siseh ti Khrihfabu pi zong lungrual tein kan umnak te ni khi a si i nubu sinah cun tampi aa thlah ko i nga te khi ti zeilo khi ka le khi shalom shalom sel tha ti si mak khi atu khi ka lei i angki hring te hna khi nu le pa nih an thih tak cangmi a si i caan um ti lo, tam tuk kan chim ti lai lo. Mah cun a cung zong khi siama nu ka hi sel tha pathum si kan kalnak mu maka zawn te khi si zu aa phiat mi te hna si ti kan va kal tikah khan an i lawm tuk hringhran i angki hring pa te hna khi a nu nih thihtak hna, a pa nih lamkam hin an pahnih tein a hruai hna i makhan ramdang mi nih an hmuh hna i mah Shalom Center khin rak pek hna i ti makhan o an pa kha thi hoi makhan ngakṭah bak khi an si i WACCC nubu nih tangka nan chuahmi hin atu kha zeizat a si, a dam lomi pahlei nga hrawng si mu. Ma cun GCF Women ram kip fonh zong khan mah zong khan nan i fonh ṭhiam a dihlak ten tutan mission kan kal ah hin minung 50 leng a dam lomi si. A dam lomi cu mu hmanthlak khi piah khi an siang lo mu. Ma cu ziah ti cun mi kha online ṭheu mi hleng tu kha ṭih an nung tuk. Ma ca cun mah vial kha kan in piah mi hna si i an umnak zong hi theih an duh lo, ziah ti cun khi an ca khin ral um ca khan mah vial si ko seh. No lian kan i lawm. Ma kha kha si, ma kha kan i dawtnak kan lungrual tikah cun zei dah si, midang ca zong kan va ṭhahnem, zeitluk in dah a ṭhat mu. Ma kha kha si, dawtnak um tikah, lungrualnak um tikah ti vawlei nih khan Bawipa nangmah kha na ka thlak khan theih lai i keimah na ka dawt bantuk na dawtnak khan theih lai ti si. Kan va kal tikah ruahchannak ngei lo, lungre-thei ngai in te a cheukhat pawl mu an tampi mizaw kha kan in piah hna lo i mah bantuk te hna kan va pek hna tikah khan an i lawm tuk hringhran. Cun dawtmi le nau hna, mah ti te khan kan nih zong Khrih ah pumkhat kan si timi kha, pumkhat si lonak kha kan dihlak tein kan tuah sual cun i ralring hna usih, tuah ti hna hlah usih. Kei midang ca thleidannak um sual ma timi ti kha i ralring tein ti Khrih kan Bawipa Jesuh Khrih nih pumkhat sinak thla a cam i Paul nih Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin le kan zumhnak thawngin pumkhat kan si dih kan timi te kha thleidannak um ti lo ee, nu le pa thleidannak um lo ee, Judah mi le Gentile um ti lo ee, bawi le sal um ti lo ee ti. Mah cun kan mah member chung khan thleidannak kha um hlah usih. Cun Khrih a pum khat taktak kan si kho ko lai ti ka chim ka duhmi si. Kan chim khawhmi Bawipa nih chuahnak kan pek piak ko seh.